Rhufeiniaid 8:35. Oes yna rywbeth sy'n gallu'n gwahanu ni oddi wrth gariad y Meseia? Nac oes, dim byd. Dydy poen ddim yn gallu, nad i oddefaint. Cael'n herlyd, newyn na noeth ni. Peryglon, na hyd yn oed cael'n llaf. Dwi'n hoffi'r adnod yma yn Rhufeiniaid, oherwydd bod yna nogaeth o hyd, bod dim byd yn gallu dod rhwng ein cariad Duw a ni. Ac be bynnag dyn ni'n mynd trwy, bod Duw o hyd yn mynd i fod yna a bod ei gariad Duw yn para am byth.